Sang'anyi oye! Kebirigo oye! Gianchore oye! Nyankoba oye! Nyansiongo oye! Tombe oye! Intwe nabana abamo ba Nyamira County. Chifactori chiaito isano nemo, oyo twaegugwa egutu enene abegete egopia enene twaikirie asang'anyi. Vincent Alisi Atei. Igo moraigwe bobe? Mweruete buya? Aria Nairobi ase akorokwa ng'a KDDA Holdings, twamotomire PO Box ororo, agende arigererie emenyoncho eria etotanya goikeria, aburukanie iga chikadi, asoke na chirochio, Tang'anyia onie echae, kebirige onie echae, gianchore onie echae, ne chifactori chionsi chia Nyamira. Tari bo? Korwa mwatochorete 2021, ebiasara mwatochorerete, omoremi abe number one. Omoremi abe number one, anyore chibesa ase omobuko oye. Ongoakera abadirector bonsi pi mbuya mono, ase engencho twabete one thing, Toake ekura buya, kura yaito tichieti, kiagera twanyorire obobui, na obobui obo twanyora nobwaito twensi. Obo tari tari obwa Vincent. Bono tokomotoma oyo Vincent, e board member, Director Vincent Atei, agende Nairobi aria kabwate agenda y'abanto b'ecounty yaye ya Nyamira chibatori chionsi. Agende atokorere egasi, atorwanerere ase akonyara ne chinguru chiaye chionsi, na omosae ore ere eeri mwaigwe korwa ng'a Gen-Z. Morochi nomosae? Tindi omogotu komobua? Bono intwe tobote, inche nkorigia narenge buna Vincent, buna oyonde Evans ominto intwe tobote. Ngateba, Tiga tosiire omwana oyo, tiga tosiire omosae oyo, nare ne chinguru, naende nomoremu are. Momaete ng'a nomoremu are? Tata oboremu boria toika aria bw'oboe. Gocha onyore abamura bande Kenya engima iga aria, naye teba ng'a noe korwa omogusu gokora bakoengeire, torangerie chichairman. We are behind you. Igo ntagete kobaakera mbuya mono, naende tiga ng'ire ribaga eri riokoreta abachairman baminto baria twabwateranire. Chairman Gianchore, karibu sana, monto oyo nomosikari. Nere ore gotokorera intelligence, mosikari omong'aini. Gakwana ing'o naye tata? John Bwana Chair Kiasi abafanyikazi ba Sang'anyi Factory, aba director, abaremi nabakwani mbuya more? Erieta riane Thomas Nyandieka. Thomas ng'o? Seito Nyamaiya, omochairman o Gianjore Tea Factory. Naende inche nomoigo oino, omochokoro oino, nondereire iga ase ng'a ndastandete buya seito ng'ai? Inche nomoigo omotio, omomanyete omotio? Momanyete bo? Mokamanya boigo? Basi tuko nyumbani sasa. Ndaete nkwane iga, Nyasaye nomuya, ekero kiobo kiobo PM na ekerogo kende gionsi kere ordinary bosa igo. Momanyete amang'ana ayio? Nyagarama the late Governor Nyamira, eke nakio ekerogo arenge, akarua akaboria obogavana akaba gento ki? Bono oyere takoba? Vincent takoba? Lakini ekerogo eke nkecheti bosa igo, nkobatebia naki giachire? Ntorairi nyomba, ntorairi arai? Twatebetie abang'ina ng'a bunga ebiita. Mwantegereire? Nyomba ntokoreti ki? Tiga mbateebie esegi ya Rwanda ekiagera nekerogo egekori Nyamira County engi. Montegerete boigo? 2021 ekero mwatochorete abanto tware korigia ekerogo eke, inche, Evans, Dori twaure abanto barenga? Ase engencho twarusetie engaki eria, this time round twatete kolusa. Togacha togaikaransa nse chiaperson chionsi iga iga, batato ba Nyamira, togateba ekero eke togokora ki? Togasoa kwebe. Omanyete siasa nokwebererania ing'aki ere? Abasongo abateba persuasion. Tokebererania ng'ora iga tokarigereria ebinto ebinge togateba ng'aki igo omwana yakore ki? Nabo ekerogo eke giachire toga combine efforts twaminyokire ense yonsi naende moinyore naende moinyore bono ase twarure. Manya baria baminto barogoro aria ababwate ekiagera eke ngwakuna aba director. Ababwate abadirector 19 barenga? Seito abogirango tobwate 17 barenga? Moigwete mbatuete kura irenga? Manya bono ebikone, Nyasaye bwanchire, gatosapotirie, naintwe twanyorire gento ki? Nkobasaba abanto baminto, twache efitina ndogo ndogo, twache nini? Omwana oyo ochakire ekaria yaye agoti? Nkoboria abanto bonsi ba Borabu, na North Mugirango na Nyamira engima tokore ki? Tomosapoti tokore ki? Bono ochakire omwendo omurefu, ochakire naki? Intwe buna abadirector ba Nyamira tumeamua tutasapoti eye. Na inwe abanto bamwao mokore ki? Fitina ndogo ndogo tufanye nini? Tiga mbatebie egento ekemo. Ekero Nyagarama the late governor arenge omoboard member are kowakilisha Nyansiongo, Nyansiongo eyatang'anete oboonia ne bonus emiaka yonsi akorete ki? Today, ntagete mbori Vincent, na ntorere Sang'anyi, ne chifactory chionsi chia Mugirango, pamoja chionsi chia Nyamira, amagori akogenda arai. Aina amaboko sana amaya. Gusabira abantu baminto amaya, barimi baminto motore engiya, morete Vincent, the market iko katika mikononi mwako. Aya bono twakorusiri nsa, tutigere nsa, ayegenda Nairobi, toonerie chae gose naki. Mbuya mono, mbuya mono, naende Nyasaye atosere. Mbuya mono. I'm the happiest man today. Ng'a rituko riane, rituko riane, naansire egasi ng'a ndero naansa. Igoro. Kobakera mbuya mono, abadirector bane ba Sang'anyi, kong'a ejukumu eri kobaraa. Inche nokobaraa, kobaata amagoko, biaroro equal. Eya kabere, ng'akera abaremi bonsi ng'a mbuya mono, abakori egasi mbuya mono, ase chisara chiaino na ase okogani kwaino gwaikeranete. Ntorwanereti kerogo na Vincent, twagendete tokaigwana, Vincent gakogenda motwe, antigere na inche gurudumu eye ng'enderere. Nomogoko one, egento egetang'ani nakorire, nokoreta Vincent buna board member. Ase ekemo nakorire. Nenge negesie ebinene, momanye chikura echi tokorigia chiobodelegate, igo chire chimbe kobua buna chikura echi mwatoa. Ntoraretia, tokarare chidirect echi buna tore iga. Ekiagera kera omonto arare mbari mbari, omonto nabo agocherwa gotuka aegwe emilioni. Igo twebisete. Buna twebisete, twaicha bono mambia. Chidirect echi buna tore iga tong'ana iga. Twarachibeka. Ekiagera intwe twatang'ana, baria kweorganize barenge.